Gabinete ba Lisensiamentu, Akreditasaun, Avaliasaun no Estatístika Edukativa, hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, realiza workshop nasionál kona-ba promove no hametin prosesu lisensiamentu no akreditasaun ba estabelesimentu kualidade edukasaun no ensinu iha Timor-Leste. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu Armindo Maia dehan, presiza promove edukasaun ne'ebé ho kualidade iha Timor-Leste no edukasaun na'in maka MEJD. Armindo Maia hato'o asuntu ne'e iha workshop nasionál iha City 8 Manleuana, kuarta-feira loron 3 fulan Maiu tinan ne'e. Tuir Armindo Maia, hakarak harii eskola primeiru tenke rekere lisensiamentu operasionál husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Ministru Armindo Maia dehan, sei garante kualidade edukasaun iha rai-laran, kuandu ema loke eskola ho arbiru de'it, la iha tratamentu ne'ebé di'ak, la iha sustentabilidade ba oin, no durante ne'e loke eskola la tuir padraun ne'ebé define ona. Nia rekoñese bainhira ministériu la toma atensaun, maka difisil atu atinje kualidade edukasaun. Tanba kualidade edukasaun dependente ba komponente sira, hanesan rekursu umanu, infraestrutura, materiais, ekipamentu no seluk tan. Koordenadór Gabinete Lisensiamentu, Akreditasaun, Avaliasaun no Edukasaun Edukativa, Maurício Martins afirma, workshop nasionál ida-ne'e rasik ho tema promove no hametin prosesu lisensiamentu no akreditasaun ba estabelesimentu kualidade edukasaun no ensinu iha Timor. Workshop nasionál ne'e rasik observa másimu husi Autoridade Edukasaun Nasionál, Munisipál, Rejionál, inklui superintendente inspetór eskolár, nivel pré-eskolár, ensinu báziku, ensinu sekundáriu jerál, no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.